Man. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. Tumbang! 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Natumba! Tumba mga ka. 1, 2, 3. Natumba! 1, 2. Amo ganun di ba pag sweetik ka mo gawin? 1, 2, 1. Ang galing kita ni Papa. Matumba ka nga second na kita ni Mama. 1, 2, 3. 1. Agree lang kami na mo kami kita na. 1, 2, 3. Kap, tago ha. Natumba mo din. 1, 2, 3. Natumba. 1, Kaya tamba. 2. Nagsuro-suro ka ngagtugaw niya. Na. 1, 2, 3. Kili-kili-kilo. Nay. 1, 2, 3. Natumba. Ay, kaya na di. Sige. Sige. Ay. Tumba. 1, 2, 3. Yay! Hindi lang, isa nih. 1. Nah, isa ka lang nga. Sta. Sa inyo nih. Gini. 1, 2, 3. Pagwatang ko hindi na kaya. Natumba. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Natumba. 1, 2, 3. Natumba mo din na. 1, 2, 3. Natumba. 1, 2, Nakababa mo. 1, 2, 3. Natumba. Sisa ba mamatukul data ko na. Isos. 1, 2, 3. Ano? Ano mga sakit di bilbil na maipit mo. 1, 2, 3. Ay, yun. 1, 2, 3. Ay! 1, 2, 3. Ay, mali lang. Masama ko na. 1. Okay. 1, 2, 3. Nagsitik pa yung kagano na pa ni Papa ng 1, 2, 3. Gum ka kung papa anak. Hala? Basta. Hala? Sasabagin ko pa rin. Hala? Gum ka kung papa. Gum ka kung Natumbalat. Di talikod na tiko umbo. 1, 1, 2. Ay, amo kagagat ni Papa. Nasakit na kagat mo. 1, 2. Talagay na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ay! Uy, 1. Ang garot ka ni Mama. Gusto na?